У гэтым годзе 15 маладых спецыялістаў папоўнілі шэрагі педагогаў нашага раёна. Пра адну з іх, нядаўнюю выпускніцу педагагічнага ВНУ, а цяпер настаўніцу пачатковых класаў, глядзіце ў наступным сюжэце. Гісторыя Аліны Тарасавай як педагога пачалася яшчэ ў забродскай сярэдняй школе. Менавіта там вучылася дзяўчына і там упершыню задумалася пра тое, каб вучыць іншых. Как все, я думаю, кто становится педагогом, все, какой-то у них есть пример. Вот, смотря на свою первую учительницу, какой-то уже возник интерес, да, вот это вот работа с детьми, и уже в детстве я даже пыталась там с друзьями быть учителем, ну и представляла себя в роли педагога. Рашэнне дзяўчыны змянялася некалькі разоў, але ў выніку яна ўсё-такі паступіла на факультэт пачатковай і музычнай адукацыі ў Магілёўскі педагагічны універсітэт, стаўшы выпускніцай якога, прыйшла працаваць у гімназію, набірацца прафесійнага вопыту і адразу атрымала свой першы ў жыцці клас. Маленький, ответственность очень большая, ответственность за их жизнь. И как бы, чтобы ничего не случилось, но когда я увидела свой класс, увидела их эти милые лица, я подумала, что я справлюсь, поставила цель, что все будет хорошо. І сапраўды ўсё атрымалася. Кожны дзень Аліна Дмітраўна стараецца даць сваім дзецям максімум ведаў, выкарыстоўваючы новыя і цікавыя метады, бо лічыць, што настаўнік, як ніхто іншы, павінен ісці ў нагу з часам. Школа остается прежней, да, а меняется только педагогический состав. И поэтому мы, молодые специалисты, то есть молодое поколение, да, должны что-то вводить в школу новое. Дети, да, нового поколения, которые тоже любят больше компьютерные игры, да, какие-то тоже презентации им больше интересны. И поэтому на уроках я использую более чаще это презентации, да, а, например, на факультативных каких-то занятиях, да, мы используем и игры, играем с ребятами, потому что при помощи игр, да, и разных мультфильмов они больше запоминают материал, усваивают его, ну и понимают, конечно же. Быць настаўнікам — гэта, безумоўна, прэстыжна, але разам з тым адказна. Прафесія, якая займае максімальную колькасць часу і сіл. Справіцца з усімі цяжкасцямі маладому настаўніку дапамаглі старэйшыя калегі. Сложности профессии нашей в том, что это, ну, конечно же, нужно в первую очередь, у тебя на первом месте должна быть работа, потому что ты всегда, будь ты дома, будь ты на работе, но ты всегда на работе. Будь это какой-то праздник, да, ты всегда думаешь о детях, всегда думаешь о том, чтобы им интересненького принести на урок, чтобы им интересненького составить. В первую очередь я хочу сказать огромное спасибо коллективу, администрации, потому что это те первые люди, которые помогли адаптироваться, вот привели в то чувство, которое должно быть в школе, да, помогали во всем. Прапрацаваўшы адзін год, дзяўчына не расчаравалася ў выбары прафесіі. Ёй падабаецца працаваць з дзецьмі, даваць ім новыя веды, перадаваць свой жыццёвы вопыт. Больше всего меня привлекает в моей профессии это то, что получаешь от детей какой-то такой заряд бодрости, да, энергии, их любовь. Моя учительница, она хорошая, добрая, заботится о нас. Мне очень нравится ходить в школу к моей учительнице. Она добрая и ласковая. Наперадзе ў нашай суразмоўніцы доўгі прафесійны шлях, у якім хочацца пажадаць не разгубіць аптымізм, веру і любоў да дзяцей, якія вельмі неабходны кожнаму настаўніку.